yaon ang tunay kung ang saro danay na nagsasarig sa Diyos. Ang mga napagal kaipuhan na magdolok sa kagurangnan na iyo ang ministro nin kapahingaloan. Sa selebrasyon kan Eucharistia, magkasararo kita sa pagpamibi na lugod mapasatuya ang balaog ni Kristo na nagpahiling kan tunay na espiritu nin kapakumbabaan. Sa liturhiya niya to unian, masasaksihan niya to ang pagsulot nin mga sutanilyas sa 24 bagong sakristan kan sa tuyang parokya. Ini sarong espesyal na rito para sa mga aking pinili na maglingkod sa altar nin Diyos. Ang mamamayo sa satuyang Santa Misa ngunya na pagkaaga, iyo po ang satuyang ginagalangan na kura paroko as in spiritual director kan Knights of the Altar kan satuyang parokya, si Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Matindog na po ang gabos asin maugmanyatong awiton ang awit sa pagpuon.